Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Раҫҫей тата чӑваш халӑх артисчӗ Нина Яковлевӑн ҫавра ҫулне паллӑ турӗҫ. Вӑрмар ҫӗрӗ ӳстернӗ пысӑк сцена ӑстине 80 ҫул тултарнӑ ятпа саламлама йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Нина Михайловнӑна ҫамрӑк ӗҫтешӗсем тӑван театра лимузинпа илсе килчӗҫ. Ҫынна кӑтартса тӗлӗнтерме мар, кӑмӑлшӑн, кӗтмен парне туса парас тесе. Алӑкранах салам сӑмахӗсемпе кӗтсе илчӗҫ. Ҫав шутрах ҫак кунсенче пушшех ӗҫрен татӑлайман мӑшӑрӗ те, Чӑваш патшалӑх академи театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Вӗсем Луначарский ячӗллӗ театр институтӗнченех пӗрлешсе таврӑннӑ та утмӑлмӗш ҫул ӗнтӗ килте те, искусствӑра та юнашар. Ахаль вылякан артистка ҫеҫ мар вӑл. Вӑл унӑн хӑйӗн тавракурӑмӗ те пысӑк, пурнӑҫри ӑнланӑвӗ те. Ҫавӑнпа та ҫав ӑнланӑва, ҫав пурнӑҫа чухланине вӑл куракан чунӗ патне ҫитерме тӑрӑшать, ӑсӗ патне. Ҫавӑнпа уйрӑлса тӑрать те, ҫавӑнпа та вӑл ҫав тери ҫӳлӗ ту ҫинче, сӑрт ҫинче тӑракан артисткӑсен, искусство ҫыннисен шутне кӗрет. Театр фойинче халӑхӑн пултаруллӑ хӗрӗн кун-ҫулӗ ҫинчен каласа паракан курав йӗркеленӗ. Савӑнӑҫлӑ каҫ пуҫланиччен хӑнасем унпа паллашрӗҫ. Анна Кутузова чӑваш халӑх артисчӗ те пӗрле вӗренсе 35 ҫул пӗр сцена ҫинче вылянӑ тантӑшне саламлама килнӗ. Ӗмӗр пӗрлешленӗ, пенсине кайичченех пӗрлешленӗ. Нина вӑл яланах малта пыракан ҫын пулнӑ. Вот мастерсем лартаҫҫӗ ҫапла йӗри-тавра вӗреннӗ чухне пӑхса тухаҫҫӗ. Сразу Нина тытрӗҫ, калаҫтараҫҫӗ. Ну, вӗсем калаҫтараҫҫӗ, мастерсем паллашаҫҫӗ. Вот вӑл мӗнле калас, уйрӑлса тӑратчӗ как-то вот ыттисенчен. Чунтан чӗререн тесе юратнӑ, юратнипе килетӗп. Ун патне яланах килетӗп. Кашни рольсенче вӑл тӗрлӗрен калӑплать. Вӑл тата хӑйӗн маҫтӑрне, хӑйӗн ҫав знаменитый питӗ паллӑ шпагат текенчен тӳнсе каймалла шутсӑр пластика япала. Уна даже пурте тӑваймаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑта ҫитсен те ҫав тери вӑл питӗ авкаланчӑклӑ, питӗ маттур. Пирӗн ялта Еник ятлӑ халӑх фольклор ушкӑнӗ пур. Ҫак ӗнтӗ пирӗн хӗрсене, кунта юрлакансене Нина Михайловна хавхалантарса тӑнипе пуҫарса янӑ ҫакна. Вӑл хӑй культура керменне хирӗҫ ҫуралса ӳснине пула пире пӗрмаях кӗрсе курса пирӗн ӗҫпе интересленет, культура керменӗ мӗнле ӗҫленине тӗрӗслесе пӑхса тӑрать. Эпир унпа мухтанатпӑр чӑн-чӑннипех. Сакӑрвуннӑри артист сцена ҫине ҫӑмӑллӑн, акӑш пек шуса тухрӗ. 45 ҫул каяллах республикӑн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, тепӗр тӑватӑ ҫултан чӑваш халӑх артисчӗ тата виҫӗ ҫултан РСФСР тава тивӗҫлӗ артисчӗ, унтан Раҫҫей халӑх артисчӗ пулса тӑнӑ, Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн тата Туслӑх орденӗсене тивӗҫнӗ Нина Яковлевӑна ҫӗнӗ ҫитӗнӗвӗсемшӗн мӗнпе чысламаллине те пӗлмелле мар. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫулӗсене пӑхмасӑр хӑйне пӗрмай тӗрлӗ енчен кӑтартса тӗлӗнтерекен сцена ӑстине республикӑн Хисеп хутне парса саламларӗ. Маншӑн питӗ хумхануллӑ самант, мӗншӗн тесен эп ача чухне телевизорпа кураттӑмччӗ Нина Михайловнӑн сӑнарӗсене. Паллах, ҫак темиҫе теҫетке ҫул хушшинче Нина Михайловна каларӗҫ ӗнтӗ, нумай сӑнар калӑпланӑ. Кашни сӑнарӑн хӑйӗн характерӗ, хӑйӗн кун-ҫулӗ. Анчах та кашни сӑнар яланах пӗтӗмӗшле е савӑнтарать, е хурлантарать, е култарать. Сире чунтан-чӗререн саламласа тата нумай сӑнарсемпе пире савӑнтарма сӗнетӗп. Этемлӗхе ырӑпа усал, илемпе килпетсӗрлӗх, чунлӑхпа ӗмӗтсӗрлӗх ҫинчен шухӑша яракан тӗнче классикинчи, Раҫҫей ҫыравҫисен тата хамӑрӑн драматургсен хайлавӗсенчи ҫӗр ытла сӑнара ҫӗнӗлле чӗм пама ӑсталӑхпа хевте ҫитернӗ Нина Яковлевӑн сцена ҫинчен каланӑ пӗр сӑмахӗ те пушӑлӑхра ҫухалман пек туйӑнать. Сассипе, Хусканӑвӗпе анчах мар, шӑплӑхӗпе те тарӑн шухӑш калама пултаракан артист чӑннипех те тӑван халӑхӗн телейӗ. Ҫӗр ҫулта иккӗ-виҫҫӗ е сахалтарах та ҫуралма пултаракан тӗлӗнтермӗш. Каҫар мана, Кирюша. Вӑйсӑр эпир. Манӑҫуллӑ. Чулсем арканнӑ. Чул тесе чулран никам та ыйтмӗ, этемрен ыйтаҫҫех. Явап тытма тивӗ. Психологи енчен кӑткӑс драма-и е хӗрхенӳсӗр трагеди, зала чарӑнми култаракан комеди, вылякансен йышӗнче Нина Яковлева пурри репертуар илемӗ. Вӑл сцена ҫине тухни спектакль техӗмӗ. Праски кинеми пулса кӑна тӑватҫӗр хут ытла куракан умӗнче шпагат ларнӑ вӑл. Мускавпа нумай нациллӗ Раҫҫейӗн ытти хулисенче мӗнпур халӑхӑн кӑмӑлне ҫӗкленӗ. Нина Яковлева мухтавӗ ҫинчен ҫӗршыври хаҫат-журнал ҫырнӑ. Малашне ун пек сӑнарсем тата та пулӗҫ-ха. Куракансен юратӑвӗ артиста ӳлӗм те сывлӑхлӑ, яланхиллех хавхалануллӑ пулма пулӑштӑрччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Семен Антонов.